والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. استحباب المصافحة. Жайна яздинчо декъа цӀе ю, вовшийн бусалба ши стаг дуьхьал кхаьчча, куьйгаш вовшах далар, иза деза хилар дуьйцуш аьлла. Цуьнан ял хилар, иза желательно боху, деза хилар, дика хилар ду. Ӏан Къатадах дуьйцу, قال: قلت لأنس, Анас, пайхамаран сахьаби джалил, лераме асхьаб ву, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна асхьабашна. Ша Анасе хаьттара боху Къатадас: أكانت المصافحة في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ Делан элчанан асхьабашна юккъехь вовшашка куьйгаш далар да дарий церан вовшашка салам лучу хенахь? قال: نعم. Анас элира, пайхамаран асхьабаша вовшашка куьйгаш лора аьлла. أخرجه البخاري, имам Бухари дуьйцу и хьадис. ШолгӀа хьадис, عن البراء дуьйцу, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элчано аьлла боху Барраъ ву дуьйцуш верг: ما من مسلمين, цхьа а ши бусалба стаг ма вац, يلتقيان, вовшийн дуьхьал кхетар волуш. ТӀаккха и шиъ дуьхьал кхетчи, فيتصافحان, цаьршимма вовшашка куьг а луш, вовшашна, цаьршимма вовшийн дуьхьал кхаьчча шина бусалба стага вовшашка шимме вовшашка куьг лур ма дац, إلا غفر لهما, цаьршинна АллахӀа гечдеш бен, قبل أن يفترقا, и шиъ вовшах къастале, цаьршинна АллахӀа Дала массо а къиношна гечдеш бен, цаьршимма ши куьг лур ма дац вовшашка. أخرجه أبو داود дуьйцу и хьадис. Оцу шина хьадисан кхачам бо ша боху жайна яздинчо. Куьйгаш далар бусалба наха вовшашка и деза хилар тӀенисво-кх оцу шина хьадисо. Бусалба нахана юккъехь йолуш йолу марзо чӀагӀъеш, безам чӀагӀбеш долчех цхьа хӀума ду и, вовшийн дуьхьал кхаьчча, куьйгаш вовшашка далар. إذا التقى المسلمان, ши бусалба стаг вовшийн дуьхьал кхаьчча, цаьршимма и ши куьг даларо безам латтабо юккъехь, марзо латтайо, цул совнаха къинош тӀера Дала дӀадоху. Цул совнаха, وقد كان هذا من هدي الصحابة رضوان الله تعالى عليهم, АллахӀан элчан асхьабийн некъ хилла иза. وأخبر الرسول, элчано хаа хаийтина вайна, بجزاء المسلمين, шина бусалба стагана хуьлуш болу бекхам хаийтина элчано шен хьадисехь: إذا التقيا, ши дуьхьал кхетта, فتصافحا, цаьршимма вовшашка куьйгаш лахь, وأن الله يغفر لهما قبل أن يتفرقا, и шиъ вовшах къастале АллахӀ Дала гечдийр ду цаьршинна аьлла. Доцца аьлча, الفوائد, оцу вай къамелехь, вай боцца хилла болчу хьехамехь пайданаш хӀун бу аьлча, шиъ пайда бу цуьнгахь. Уггар хьалхара пайда: استحباب المصافحة, деза хилар хии вайна вовшийн куьйгаш далар. وأنها من هدي الصحابة رضي الله عنهم, пайхамаран асхьабийн некъ хилла хилар хии вайна. ШолгӀаниг, оцу вай къамелехь вайна къеггина билгалдели, ши бусалба стаг вовшийн дуьхьал кхетта, цаьршимма вовшашка салам делчи, вовшашка куьйгаш делчи, оцу шина бусалба стагана хуьлуш йолу ял, цуьнан дозалла, цуьнан хуьлуш болу мел, иза билгалбели вайна. Цундела, лераме бусалба вежарий, боху вай, ши бусалба стаг вовшах кхаьччи, вовшашка куьг далар доккха ниӀмат ду, пайхамаран хӀадъ, пайхамаран сахьабийн некъ бу иза. АллахӀ Дала боккъала вайна юккъехь марзо латтайойла. АллахӀ Дала Делан дуьхьа вовшийн дезачех хуьлуьйтийла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.